Glory to God. Hallelujah. We want to welcome you to our marriage and relationship conference. Míedo dzaa na mia katã va míaƒe srɔ̃ɖeɖe nusrɔ̃ƒe. And it comes on every Wednesday. Ku ɖe agbe ɖe sia ɖe wɔna ya ayi edzi. And this is Reverend and Mrs. Foster and Regina Haron. Ta míawoe nye aƒetɔ kple aƒenɔ Aharon. So you can just say Regina and Foster and you are good to go. Tata yɔm be Regina kple Foster faa. The goal of our marriage and relationship conference is to help solve tough marriage and relationship problems and pull families out of darkness. Amen. Eya ta míaƒe taɖodzinu ne wɔna ya mi de tome nye srɔ̃ɖeɖe ŋuti nye be ɖi. Enya yiwo katã woakɔ na amewo ɖi eya mi va bea míakɔ ŋuɖoɖo akɔ vɛ eya míaɖe ƒome geɖewo tso srɔ̃ɖenya me ta wole ʋe goglo me eye womenya be ame ɖeka hã ata ɖe yewo tome ɖi. Miva bea míawɔ nenem dɔ ma agakɔ agbe age ɖe woƒe srɔ̃ɖeɖe me. And the good news is that we have the backing of the kingdom of God Amen. and the presence of the Holy Spirit is here to pull you out Amen. of that married clay and out of that horrible pit you find yourself as a Amen. married person. Amen. Ime le heya wɔ to mía ŋutɔ míaƒe ŋusẽ me. Ke ŋusẽ yi ke da megbe na mía, eya nye Mawu dziƒoʋĩtɔ gbɔgbɔ kɔkɔe la. Eyae awɔe bea kuxe yi me ke ne lea, míakɔ nuɖuɖu akɔ vɛ na. Eya ta míedo gbe ɖa na bea nu ɖe sia ɖe me yi ke ne le fi ke nye kuxe yi ke nye taɖui na wa, ele dodoto me. And since it is the wisdom of God we are applying, we are picking it from 1 Corinthians chapter 6, verse 2 and 5. Amen. Wònye Mawu ƒe nunya mee mi le nya yawo kɔ vɛ na wo ke ta la, míaxlẽ tso Mawu ƒe agbalẽ me. Eye nye Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ eta ade kpukpui evelia va ɖo atɔ̃lia. And to help solve tough marriage and relationship problems, there are few things you have to do. Hafi ewo abe aƒekɔ alo srɔ̃tɔwo eye miakpɔ bea yewo srɔ̃ mia mi trɔ miaƒe srɔ̃ɖegbe yi ke le eta ɖui kɔ vɛ na mi ɖi. Nanewo le wòdze bea mialé ŋku ɖe wo ŋuti. Number one, admit that you have this problem or admit that you are going through or your marriage and relationship is going through tough times. You have to admit it. Edze be miame vie ɖe miaxɔe ɖe me be ɖe yewo le kuxe ɖe me to ɖe yewoƒe srɔ̃ɖeƒe eye edze be ya yewoawɔ nane atso ŋuti. And there is no need for denial. Many times we deny and live as though the problem does not exist, and yet it is eating one party or eating both parties up. Eɖewo lia ame ɖe ya awɔ ye anɔ nya kpɔ gake kɔ nu bu dzi be ya naneke meli o. Wò ya ma mia ŋku ɖe edzi ko. Vɔ ɖe enuwo le mia ɖu le me miame akpa eve ƒete la enuwo le mia ɖu le me. Ta edze be miagblɔe do be o imata nɔ le o. Nu yi ke le dzɔdzɔ le mia domea edze be migblɔe. And faith in Christ does not mean denying the reality or the existence of the fact, but rather accepting the fact that this exists and then embrace a bigger fact to that effect. Amen. Eya ta ne ele Mawu dzi xɔse be ɖe kuxe ya yi ma kpɔ gbɔ be eli o ta yazã xɔse be ya enu ya na do ɖa ɖe ao. Xɔse mefia be ɖe ne nane le dzɔdzɔ le agbewɔe me ɖe o ma xɔe de me be o nu yae le dzɔdzɔ le agbenye me gakea to xɔse ma makpɔ nu ya akpe ŋkume kpli be ŋuɖoɖo yi ke wòdze be wòava la ava eya nye xɔse ƒe afɔ gake menye xɔse nye bea eno le dzɔdzɔ wo be wo mele dzɔdzɔ mele dzɔdzɔ ao menye xɔse ƒe afɔ If ɖeɖe it ma is o. not a fact, then why are you going into depression? Gradually, you are becoming depressed. Ne menye be ɖe enya le ewoe efu ɖem na wo ɖe kemi nu ka ta hafi ele gege ɖe anɔ anyi ko ege ɖe ɖokuiwò me anɔ anyi ko wò ŋutɔ ebuna ɖokuiwò efia bea nanea ele dzɔdzɔm ɖe dziwò. If nothing is happening or it's not a fact, then why are you going to court to seek divorce or to seek redress or running after prophets? It is because there is a problem and you've got to admit that the problem. truly exist. Ne menye nya nya gã wònye o ɖe, womayi ʋɔnudrɔ̃ƒe be no see tso alo ele nukunuwo di alo le Mawu gbɔ mewo gbɔ yi be ɖe ao mixɔ nam lo mixɔ nam lo. Nenye be wò ŋutɔ exɔ nya de me be nane le dzɔdzɔ ɖe, afi mae Mawu age ɖe me na wò le. And number two, when you admit it, number two, you must also know that no matter how tough your relationship and problems are, you must understand that in the mind of God, they are trivial and the smallest matter, according to 1 Corinthians 6. Hallelujah. Eya ta le Korintotɔ ƒe agbalẽ ya gblɔm mi le ɖe, wobe naneke ɖe mekpe wo Mawu eye naneke melolo le Mawu ƒe ŋkume o. Eya ta mekaka le yi ke woƒe srɔ̃ɖe ƒe nya ɖe elolo eye buna bea ele yi mi o le Mawu gbɔ ɖe enya ma ɖe nya ma tsɛ ko wònye. It is a trivial matter, and after you've gotten angry, you will understand later the reason you left that man. When you cast your mind back, you say, why did I even leave? Did I leave because of this trivial matter? It's because you were in it and you were seeing it as a huge problem. But actually, in the eyes of God, it is trivial in the smallest matter, according to the verse. Amen o. Eya ta ɖe, nenye be eva le eƒu tsotsotso eye tsi dzi he edzo ɖe, eɖo le ƒe ɖewo megbe ɖa be a enya ya menye nya ɖeke wònye o ɖe, ke nu ka ta hafi dzo? Eye eya fia be Mawu ƒe nya mi le eme va be ɖe, nya ɖe sia ɖe yi ke le dzɔdzɔ le agbe me yi ke le toto me le srɔ̃ɖeƒe ɖe, enya le Mawu gbɔ ɖe, enya ʋɛ ɖe ko wònye eyae fia bea Mawua atatrɔe na wò. Now, Joshua sent 12 spies to Canaan. 10 came back with a different report. They said, we are like grasshoppers before these giants. They saw them like that. But Joshua and Caleb, because the Bible said they had another spirit, and another spirit had to do with looking from the perspective of God, they said, we are more than able to destroy these giants and take the land. Eyi ke wodo ame ewo ma ɖa ɖe, be ne wova asi, ne wova tsa ŋku si le edu ma me ɖe. Eyi ke woyi ɖe nyateƒe nya le nyateƒe nya me ɖe. Amewo tra akɔ eye ne wokpɔ eyawo nye Israelviwo la, ɖeko wo ʋeʋeʋeʋe ta ye wokpɔ wo la, vɔvɔ̃ lé wo. Gake yi ke wogbɔ ɖe, amewo katã ƒe nutsotso nye be ya, o Allah, mía ɖoko mi le abe agbagbladze le amewo gbɔ. Me, e, ne mi yia, mabɔbɔ na mi o. Gake ame eve ɖe, Biblia na mi nya be ɖe gbɔgbɔ tɔxɛ ɖe ele eyawo me. Eyawo ɖe gblɔ be ao. Míawoa, womenye ame yi ke nye dzɔtsu wɔ nu ke na mi o. Míawo ne mi yi ɖe, míaɖu wo dzi. Eye gbɔgbɔ ma ke gblɔ wo le ɖe, eya nye Mawu ƒe gbɔgbɔ yi ke le wo me. So the spirit, they had another spirit, and another spirit simply means they have different mindset. They were looking from the way God was looking. They were considering this problem as God Hallelujah. saw it as trivial and the smallest matter to deal with. Amen. Eya ta ɖe, ne wobe gbɔgbɔ bubu le wo me ɖe, efia be ɖe wole nu kpɔ abe leke Mawu akpɔ nua ene. Eyi ke le fafia be ɖe, ne míawo katã míkpɔ nua le ɣli do be, a, evɔ na mí ɖe, Mawu ya le gbɔgblɔ be ɖe, gbugbɔ dzidzi yeye gagbɔna gadze gɔme, ŋuɖoɖo ava na wò. Nenema eyawo hã wokpɔ nu tso Mawu ƒe nukpɔkpɔ nue nye ma. And that is why it will shock you that when you come to my home, the problem that is killing me, if I come to your home, you are going through worse. But it's like, I don't know whether I get it. So it depends on the way you are seeing the problem that you want to break down. And God says they are trivial and the smallest matter. When I saw it, I was also set aback. I say, somebody stop problem, and God sees it as trivial and the smallest of matters. Eya ta wɔ ŋku na be ɖe, ame ɖe ava gblɔ ƒe srɔ̃ɖe na osɔfo be ya ta va tsi na afi be ɖe, nu ke me toe le, akpe ayi megbe. Osɔfo nya ke tse ɖe, enya ɖe ya. Sigbe ame ɖe tse ava gblɔ na osɔfo, osɔfo be, o, enya ya ɖe gbɔdzrɛ gake ɖe, eya ya le wo ya wu le woƒe srɔ̃ɖeƒe, eya le osɔfo hã ɖu le me le eƒe srɔ̃ɖeƒe. Ta ne Mawu le gbɔgblɔ be enu yawo me katã he to mi le, ho le ta ɖui na mi, eya ta mi tsi dzi, eʋu sɔgbɔdɔ ava ɖe ɖe me o ɖe. Mawu le gbɔgblɔ na wo di ya be ɖe gbɔdzi ɖe anyi, enya ma ɖe, nya ʋɛ ɖe ko nyo osɔfo be xexlẽ ɖe yi megbe. Ame ɖe ƒe ta ɖu ɖe, Mawu le gbɔgblɔ be ya enya ʋɛ ɖe koe wònye. And the moment you start seeing your problem as trivial and the smallest matter, I'm telling you, you will deal with it. Yeah, that hypertension can even leave you. You even go to your wife and you start settling it right now because it is trivial. But when you see it as tough, when actually it is trivial, then all hell will break loose in your home. Eya ta le nyateƒe mea, ne èkpɔ nya tso egbe dzi kɔ yina be ɖe enya ya le dzɔdzɔ ɖe, Mawu ƒe nya vana yi be ɖe enya ʋɛe. Togbɔ be mígblɔe be ne nàxɔe de eme be nya ma le dzɔdzɔ la, enya gãe wònye wole dzɔdzɔ. Gakea, kɔ Mawu ƒe nya ne nàkɔ ɖoli bea enya ya ya nya vi wònye. Ta yi ke nya ya do na ya, Mawu atrɔ nya na yi ta yeaxɔe bea nu yi me ke to yi la, enu ʋɛ ɖe ko nyo ta ne nya eʋu sɔgbɔ dɔ ya ɖa, ne nya dɔléle yi ke nya yi ke le yi kɔ to mea, ne nye ɖa le yiƒe agbe me. And number three, God considers it as trivial and the smallest matter compared to the competence that He has put inside you as a believer. Amen o. Mawu ɖe meɖo ko tso ko gblɔ nya o. Efia be le gbɔgblɔ bea, igblɔ be nya ya nya ʋɛ ko nye elabena eku ɖe amenyenye ŋusẽ yi ke wòkɔ de mɔ bea ne nya hetu kpo ɖe, eleke ata alé nya awɔ ŋuti dɔ ɖe. Eya ƒe ŋusẽ wòde mea ta le gbɔgblɔ na be nu yi me ke tom nèle ɖe, ate ŋui. Eya ta le gbɔgblɔ na bea enya ma mea enya ʋɛ ɖe koe wònye. Sometimes we confess greater is he that is in me than he that is in the world. But when it is come to dealing with trivial matters in your marriage, then you forget about the competence in you. But the competence compared to the matter you are going through, that matter is described as what? Trivial and the smallest matter. You can read it yourself. Eya ta ɖe gbaɖogbea ne mi tsɔ mi ɖena gblɔ bea nu yi ke le menyea etra kɔ nu yi ke le xexea me. Gake ne nya ɖe dzɔ ɖe mía dzi le míaƒe srɔ̃ɖeƒea, ke nya yi ke mi le gbɔgblɔ bea gbɔgbɔ yi ke Mawu de mía mea etra kɔ nu yi ke le fu ɖem nam le nye ƒe srɔ̃ɖeƒea, ke mi ŋlɔ nya ɖe gbɔgblɔ ya be ke boŋua edze be míakɔ nya ma akɔ de me. Agblɔ be gbɔgbɔ yi ke Yesu de menye, ŋusẽ yi ke wòna ma, etra kɔ nu yi me ke mele totom le nye ƒe srɔ̃ɖeƒe ta, mazẽ eye makɔ ɖu nu ma dzi. I see your competence angered and Amen. risen up. You Amen. are rising up to face that challenge, that trivial problem right now in the name of Jesus. Amen. Eya ta ɖe iɖe gblɔ ɖe woƒe agbe dzi bia amenyenye yi ke le me o, mate ŋu gbɔgbɔ yi ke Mawu de me o ɖe, yi kpɔe bia wòtso le me o le ŋuti ya, eye nàgblɔ bia srɔ̃ɖeɖe nya yi ke me to yewo kpakple yi srɔ̃ lea, yewoa ato me eye ŋuɖoɖo ava na yewo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Receive courage to Amen. call your husband today. Amen. Courage to walk to your wife and resolve that problem. Even courage to go on your knee and say, I'm sorry, let's move on. Because Amen. the competence in you compared to that problem is trivial and the smallest matter. We are getting hypertension because of the smallest matter. It will anger you, but that is what the wisdom of God says. Eya ta yeɖe gblɔ ɖe woƒe agbe dzi bia nu yi ke nye be ate ŋui ƒe gbɔgbɔ yi ke Mawu de mɔ ɖe na nyɔ le mewò le ŋdi ya nayɔ srɔ̃ ŋutsu nagblɔ be fo enya ya ma yi aleke o nayɔ srɔ̃ nyɔnu be ao davi medze agɔ le dzi o meɖe kuku míata agblɔ nya alea alo ne wòdze be ya nàɖe kuku nàyi ɖe eklo dzia yi klo dzi faa mègana be nya yi ke le ɖe na lolo nu yi ke Mawu de me o be ya ate ŋu asɔ awɔ miaƒe srɔ̃ɖeƒe nya ma mègana be enya la naɖu amenyenye yi ke Mawu de me o dzi o. So number three in solving tough marriage and relationship problems, number three is that know that there is no relationship and there is no marriage without matters. There is no marriage without problems. The fact that you are mature to handle it does not mean the problem does not exist. Etɔ̃lia ɖe, ame ɖeke megagblɔ be ɖe esrɔ̃ɖeƒe ɖe wòko eƒe srɔ̃ɖeƒe ya problem le o. Míaƒe tea kuxe le srɔ̃ɖeƒe ɖe sia ɖe sia ɖe ŋu gakea eya mi osɔfo le eku ɖe gbɔgbɔ yi ke Mawu de me o. Hebea ne nya dzɔa miame via miakpa akɔ akpɔ gbɔ bea yewoɖu nya ma dzi enya ma meɖu gbɔgbɔ yi ke Mawu de yewo me dzi o. And that spirit is the mindset, thinking the way God thinks. and then seeing the problem the way God sees it. There is no marriage, no relationship without problems. Even your bishop has problems in their marriages. Eya ta ɖe, esrɔ̃ ɖeɖe ɖe, osɔfo yi ke enye wò ŋutɔ ƒe sɔfo gbɔ yi le yi tse ɖe, eya tsa kuxe le eŋuti le eƒe srɔ̃ɖeƒe, gake ɖe ele yi ke eya kɔ le elém ɖe, eya ta wòme le esɔ. Eya ta dzi negagba le ƒo be ɖe ye ɖeka ƒe srɔ̃ɖeƒe ko ɖe eya kuxe le o. Ao, Mawu kɔ ŋuɖoɖo vɛ na bea ate ŋui ƒe gbɔgbɔa ele eme o. That's why they said someone's meat is another man's poison. Someone's meat is another. So the person turned it to become a meat, and you don't know how to turn it into a meat, so it becomes like a poison to you. There is no family marriage without problems. Eya ta wonɔ gbɔgblɔ be ɖe ame ɖe ƒe alã ɖuɖuɔ ɖe, eyae nye ame ɖe ƒe alã maɖumaɖuɔ. Ta ɖe, eyi ke wò ya yi le ekpɔ be alã kea, ya ya yi, ima ta ɖuo ɖe. Eku ɖe woƒe tame susu ŋuti, ele yi ke ekɔ kpɔe ŋuti. Ne ekpɔe be, a, alã kae ke nya kpɔ le, ya ta ɖui ɖe, aɖui eye wòavivi na wò. Ne ame sia ame le ŋkume yɔ hã, wò ya aɖui le modzɔdzɔ me. And the Bible said there is no temptation that has overtaken a man except that which is common. It is common. When you come to my home, it is there. You go to Elder B, it is there. You go to Sister C, it is there. It is common to man. There is nothing too special that it is only you going through it. Eyi ke le dzɔdzɔ Biblia be ɖe naneke me alo tetekpɔ ɖeke meva ɖe eyi ke wònye wòe nye ame gbãtɔ dzi wòdzɔ le o. Ao, efia bea edzɔ, edzɔ, edzɔ kpɔ eya ta wòle dzɔdzɔm ɖe dzi o. Ta ne yi ɖe osɔfo ƒe aƒe me hã, ele fi ma. Ne yi ɖe Davi ogo gbɔ yi ke va le nya gblɔ na, ele fi ma. Gake ya, eya gbɔgbɔ yi ke wole eme wòkɔ le nɔ kpɔ, Mawu ƒe susu yi ke le me wòkɔ le nɔ kpɔ ta, eyae wɔe be abe nya la menye nya ɖeke wònye o. Eya ta ye mído gbe ɖa na bea Mawu ƒe susua nenɔ asiwò be nàkɔ nɔ nu kpɔ abe leke Mawua akpɔ kuxi ma le Now, so eme o. if it is common to all of us, then what makes a marriage great and another going through turmoil and having shipwreck and now in court about to get divorced? Nenye nya yawo katã le dzɔdzɔ, ko wònye be nya ɖe sia ɖe ko wònyoa, le mía katã míele eme to ɖe, ke nu kae adzɔ fe ame ɖewoa woayi ɖe ʋɔnu be ao, esrɔ̃ɖeƒe ya mena ta, ele ve nam, nyemagate ŋui o, ta mídi be ʋɔnua nama mía I think dome. that's what the verse 5 said about number 1. He said, is there no wise person among you? No. So number 1 is maturity. So it is maturity that is the game changer. So I can say that marriage should be between two matured people or two people who have decided to mature together. Eya ta ya gblɔ be ɖe, wobe Biblia be ɖe, enunyala ɖeke ɖo mele mia me ɖe, adro nya ya le mia domoa. Esi ke le fafia bea, esrɔ̃ ɖeɖe ɖe, ame ve yiwo ke tia bea yewoanye ame tsitsi, eyi ke yewoakpɔ nua, alé nya abe ame tsitsi ene. Ta srɔ̃ɖeƒea, ame ve, miame evea mi tia bea, enya ya yewoatsi le yewoƒe srɔ̃ɖeƒe le ke yewokɔ le nua, yewoatsi yewomanɔ nua abe ɖeviwo ene o. That is why it is a pity when you come to church to receive prophecy. It is a pity for you to come to church and hear stories. We come to church so that we can mature. And if we mature, we can be able to handle these trivial and the smallest matters that includes the marriage that we are going through. Eya ta ɖe, enye nublanui be ɖe wòava sɔlimea, maybe wò ya nyagblɔɖi ko seƒe va, menye nu yi ke ase, eyi ke ana be atsi, ana be atsi le woƒe srɔ̃ɖenyawo me, atsi le miame vie miatsi le miaƒe srɔ̃ɖegbewo me, alo ana bea tɔtrɔ ɖea wòava o, ao sɔlimea nenema wòdze bea wòanyo na mí mí ma. Because the Bible said a mature person is one who is able to discern between what is good and what is bad. So the moment issues are there and you are matured, you know what is good and what is bad. And that helps you get a great marriage. despite the common problems we all have. Amen. Eya ta Biblia be ame tsitsi ɖe, eyae nya be nu yi ke wɔm nèlea, yi le avɔ, yi le avɔ da alo yi le agɔ dze le ame aɖe dzi alo nu yi ke wɔe lea, yi le ame aɖe wɔ nyuie ɖe. Eya ta ne le sɔleme va, eyi ke mia ame evea mietsi le mia nɔnɔ mea, ade dzesi be ɖe ne le afɔ te ɖe amea dzi wòle ɣli do ɖe, megatrɔ kɔ abe ɖe alẽ nene abe wòmele nuwo nya o. Elabe ena be tsitsi ɖe le eme o ta la, ne nya le wɔa, hamea nya le ɣli do ko wonya be, ŋ, nu ya la, womewɔnɛ o. Alo kura ana be womawɔe kura gɔ hafi ava yi ɖe agɔdzeƒe le amea dzi o. Efia bea tsitsi mae nye ema. And the second is also like the first. Growth, growth, growth. Two people who are growing up or two grown up people get married and then their marriage becomes great. Two grown up, growing up. That's why the Bible says sincere milk of the word that we may grow. God is intelligent. Oh, yeah. He knows that growth is the key to Amen. solving elementary, basic, and trivial problems, including marriage. But we don't come to church for growth. No. My generation doesn't like that. Eya ta ɖe, gbe sia gbe ɖe, edze be tsitsi ɖe, eya nye nu vevi le ame ƒe agbe me. Ne mi gba kple srɔ̃ mi ɖe srɔ̃ ko gbe sia gbe gbe, enya ma ke koe mi nɔ nya he lea, ke fia be mi mele tsitsi o. Elabea ne mi le srɔ̃ɖegbea mea, ɖo mianɔ tsitsi to nanewo nu. Enya yi ke nèyɔ ŋkume kpɔ ɖe, ne wògadzɔ ɖe, ame e, egawɔ egbea alo wòanye nukoko. Eya ta sɔleme yi ke wòayi ana be atsi be ne nyaa le dzɔdzɔa, akpɔ be anɔ esrɔ̃ hã akpɔ be o, etrɔ lo, eya nye tsitsi yi ke míle nu ƒo to ŋu le. Ta gakea, ame ɖewo teƒe yi ke woayi, eyi ke Mawu ƒe nya ava, eyi ke ana be miatsi le miaƒe srɔ̃ɖegbe me la, Mímedi o. Teƒe yi ke míayi, ke míase nyawo, woavivi ƒutome na mí, míado ɣli, gake yi ke ana bea míatsi eye ŋusẽ anɔ mía ŋu, ŋusẽdodo asu mía si bea míaƒe srɔ̃ɖenyawoa, míatsi to mea, mímedina teƒe You ma know, o. Paul said, when I was a child, I thought like a child. So the thinking of a child does not make marriage work. I thought like a child and I act, behave like a child. I speak like a child. But when I matured, I begin to speak and think like an adult. That is why when two adults get married or two people who decided to grow up, their marriages begin to turn around. Amen. Eya ta Paul le gbɔgblɔ be ya gayime ke yi nye ɖevi sue ɖe yenɔ agbe abe ɖevi ene gake yi ke yi tsia yi le agbe nɔ abe ame tsitsi ene. Efia bea ame sia ame ƒe agbe mea le srɔ̃ɖeƒea ɖevinyenye ava. Gakea ne ɣeyiɣi ɖe ɖoa edze be miadze tsitsi eye mianɔ nu wɔ fifia abe ame tsitsi ene. Womata yi dzi anɔ agbe nɔ abe ɖevia ya yi buna bea esrɔ̃ɖeƒea wòanyo alo wòavivi na ye o. Alo ame ɖeka le tsitsi gake wò ya di be yeanye ɖevi gbe sia gbegbea ne wonɔ nuɖuɖu do na wòa, mavivi o elabe ame ɖeka le tsitsi. Wò ya be manye ɖevi o. Ne edzi vi xe ɖevia mele tsitsi oa, kuxe wònyo. Ta ne wò hã womele tsitsi le srɔ̃ɖeƒea, enye kuxe. Ta edze bea mi ame eve miatia bea yewoanɔ tsitsi anɔ tsitsi eye ke nu yiwo ke tsitsi ame tsitsiwo wɔna ɖi eyae awɔna abe leke Apostle Paul a egblɔ ene. So per what my wife is saying, so it means that two people have to decide that we are going to grow together. Amen. Not that you are maturing and then the other person is becoming more a child, creating problems. But the two must what? Grow up together. But whatever it is, we must grow. Amen. Eya ta enya yi ke wògaɖe kpe dzi nye bea, efia be mi ame evee natia la, ame ɖeka matia be ɖe yeatsi, be ɖe yeanɔ nuwo le tete. Wò ya wònye ɖevi koa, ne wole nuwo ƒoƒu vɔa, ava kake ƒete, woagalée ƒoƒu vɔ, agakake ƒete. Ao, anye amenuɖiala ta. Edze be mi ame eve miatia le mia nɔnɔe me bea, nu ya yewole lé ƒoƒu ge eye woakɔ asi kɔ kpe ɖe eŋu alée ƒoƒu. Gake aleke ke nya le ɖe, edze be tsitsia nava le mia ame evea dome. The man is growing and the woman is messing around. The woman is trying to grow and the man is sleeping with everything in skirt. No, that is a shame. In the verse 5, Paul said, I said this to your shame. Is it that there is no wise person to judge this your trivial matters that you send it to court? It also means that the third one is what? Wisdom. It is two wise people that get married. It's unfortunate that we are raising wise ladies who are far from wise, from wisdom. Maybe you can bear with me. We are raising wise men. After we give them up in marriage, they are you see that there is nothing wise in them. Eya ta Biblia bea ame tsitsi alo nunyala eve ɖe eyae ɖi esrɔ̃. Gakea egbea míle ame geɖewo kɔ na srɔ̃ɖeaɖea gake nu yi ke be nunya atidoea mele eme o. So we must become wise. And then another translation says competent. So it means we must become competent. It's two competent people in marriage is what makes marriage great. Ame ve eyi ke nye be mate ŋu gbɔgbɔ le wo si ɖe eyawoe wɔe be srɔ̃ɖeƒea enyo na. And to be competent, you have to learn, you have to read, you have to train. It's not easy to be competent. To be a competent lawyer, to be a competent judge is different. And now to be a competent husband, you have to still read, you have to work to become competent. And this is what we don't want. We come to church to become competent. But where is the competent? Incompetence everywhere. Hafi ate ŋu gbɔgbɔ ma anɔ me ɖe. Edze be nànya ame keke ɖe anɔ nu xlẽ tso woƒe srɔ̃ɖegbea ŋu gbe sia gbegbe. Anɔ nu srɔ̃ tso, anɔ nu lé, anɔ nu yiwo ke menyoa, anɔ asi de le wo ŋu eye yiwo ke nyoa ke ele wo kɔ kpe ɖe wò ŋutɔ woƒe agbe ŋu anɔ nana be ɖe esrɔ̃ɖeƒe ɖe anye nu yi ke dze yi kea anɔ wuwu ɖe srɔ̃ɖeƒe dzi be ya ɣesia ya wòanɔ agbe. Ta woya ne ɖo teƒe ɖe bea nu yi ke srɔ̃ va yi eya ko ya ya kɔ de ɖe yiƒe srɔ̃ɖeƒe egbe eya me ko ya ta lé ɖe asia efia bea wòme le klaro bea yeasrɔ̃ nu o. Ta nu yi ke nye xoxo ma eya koe le edze ye ke le nye nunyɔnuɔ ɖe wòme le srɔ̃ ta edze be nenye nusrɔ̃ƒe wòanɔ yi abe le ke yi ke mi le wɔwɔe le sese. Ne ese be wole srɔ̃ɖegbalẽ ɖe dzre axɔe ene ekpɔ be ya yayi ɖe nukpɔ fifia mɔnukpɔkpɔ le ne yi ɖe nukpɔmɔ yawo dzia akpɔ srɔ̃ɖenya fine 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 wo eye ke gawoa ele Biblia me hã ŋutɔ ne nasrɔ̃ be anye edze eyi ke anɔ dede srɔ̃ɖeƒe gake ne bea ya ya fi ke ɖo fifi gea ya ikpɔ nuteƒe yi ke eve ese ɖe bea ya magasrɔ̃ naneke oa ke srɔ̃ɖeƒea mavivi o. Competent people are capable. Amen. They are able to handle issues. They handle cases as though it doesn't exist, but it's because they build muscles. May you build muscles. Amen. Take a book and read. This video, share it, is one of the medium of building competence. Become tough in Amen. handling issues. And I Amen. tell you, your marriage, that tough marriage and relationship problem will come to an end. Amen. In Jesus' precious name. Amen. Eya ta wɔ ɖokuiwò be ɖe woaxlɔ̃ nu o. Eya tse nusɔsrɔ̃ ye wɔ ɖokuiwò bia ya xlẽ agbalẽ ɖe kokoku ɖe eƒe srɔ̃ɖeƒe ŋuti. Wɔ ɖokuiwò bia yewo gba kple yewo srɔ̃ yewo ame evea ye sia ya yewoanɔ nu srɔ̃m tso srɔ̃ɖegbea ŋuti. Menye mi nya ge ɖe eme ko ɖe evɔ. Ye sia mi nɔ klaro bia mianɔ enu srɔ̃m tso video kea kɔ ma kple ame ɖe efia be wò hã esrɔ̃ nane ta di be ame ɖe hã le eƒe srɔ̃ɖeƒea ne srɔ̃ nane yi kea akpe ɖe ŋu le eƒe srɔ̃ɖe me. Eya ta ye sia ya nye ame yi ke anɔ klaro bea ŋusẽ yi ke na be wosrɔ̃na nu eyi ke wonyɔna nu ɖe nanɔ ye si eye srɔ̃ɖeƒea anyo na o. I pray for you that as your children grow, they will begin to say that my papa is a competent husband. Hallelujah. My mama is a competent wife. Amen. And that is how they also grow and become competent. May the grace of God come upon your life. Amen. That tough marriage problem is reduced to trivial matter. Amen. And I see you stepping on it, Amen. walking on it, Amen. and overcoming in the name of Jesus. Amen. The Bible says God will make a way of escape. I see a way of escape for you Amen. in the precious name of Jesus Christ. Amen. Eya ta yedo gbe ɖa na wo be ɖe eviwo yi ke etsɔ yi ke gbɔ ɖe woaka asem tso mia ŋuti ne wo srɔ̃wo be ɖe yewo tɔa ame yi ke nye nuteƒewɔla eyae wònye yi nɔa nuteƒewɔlae wònye evivinae bea eya woƒe srɔ̃ɖeƒe eleke wòle ke eya ta yedo gbe ɖa na bea ate ŋu wɔwɔ ƒe gbɔgbɔ ma nage ɖe me wòle srɔ̃ɖeƒe sia be nu yi ke nye esrɔ̃ɖeɖe ƒe agbea ɖe anɔ me eye ale be dzidzɔkpɔkpɔa wòa ava le Yesu ƒe ŋkɔ me. I see the grace of God come upon your life. Amen. Yekpɔ Mawu ƒe amenuvevea wòɖiɖi ɖe. dzi wò le srɔ̃ɖegbea me sia. And I see you, your family come out of darkness, come out Amen. of that mess Amen. from today in the name of Jesus. Amen. Eya ta ɖe yedo gbe ɖa na wò bea esrɔ̃ɖegbe nya ma ke sesẽ eye wɔe be abe srɔ̃ɖeƒea ɖo le gegem ɖe viviti ƒe viviti ƒea. Yedo gbe ɖa na wò be kekeli ekle ɖe mia dzi eye miedo go ɖa le nɔ kuxe ma me le Yesu ƒe Whatever ŋkɔ me. situation the devil is manipulating Jesus. just to hit and make sure you guys separate, I pray by the power of the Holy Ghost, let that evil spirit be arrested in the name of Jesus Christ. Amen. Eya ta yedo gbe ɖa bea kuxe ɖeka ma yi ke gbɔgbɔ ƒoɖi ma kɔ ekpe zi kɔ le sisim ɖe dzi. Ne le sisim ɖe dzi bea nana ta nana ta godogodoa yedo gbe ɖa na bea gbɔgbɔ ƒoɖi ma ƒe dɔwɔƒea ese le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me eye do gbe ɖa na bea edo le eme bɔbɔe ɖe. And I see you come out of that depression. Amen. Our mama, our mothers, some of them are just, they are now depressed. They just talk in the air. After you finish talking with them, you know that they didn't say anything. God, I pray have that mercy. God will bring you out of that mercy, horrible Lord. pit of depression Amen. in the mighty name of Jesus. Amen. And I pray that that husband that is causing you to be depressed will come back into his senses right now Amen. in Jesus' mighty name. Amen. Eya ta srɔ̃ɖegbe yi ke na bea womegale ɖokuiwo me nɔ o ɖe. Yedo gbe ɖa na wò bea nagbɔ agbe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ be nu ɖe sia ɖe yi ke na be tamebubu le asiwò aƒo nu vɔ kura ne wose wo be womeƒo nu o ɖe. Yedo gbe ɖa be Mawu neɖe ŋukpe ma ɖa le ŋkuwò me, neɖe agba kpekpe ma ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ke ŋutsu yi ke na bea ele tame ma bua, yedo gbe ɖa be Yehowa ƒe asi nasui eye srɔ̃nyɔnu ma yi ke na bea ɣe sia ɣia ekɔ avi de mo na ɖe. Yehowa ƒe asi naka eya ma be nu yi ke nye srɔ̃ɖegbea ɖe miame vie mia anɔ me eye miase vivi le Yesu ƒe ŋkɔ me. And that tough problem that makes you cry and you don't want to discuss it, it's like you can't discuss with anybody. Jesus. If you send it to church, it will become a problem because nobody can hear you are crying secretly. The helper, the Holy Spirit, Jesus, console you lekabosikeyaba. and help you in the name Lekayabayaba. of Jesus Christ. Amen. Eya ta woƒe kuxi yi ke na be ye sia ye le avi fa. Ne ekɔ yi ɖe sɔleme hã, ame ɖeke mase eme na wò ɖe. Yedo gbe ɖa be le Yesu ƒe ŋkɔ me, gbɔgbɔ kɔkɔe yi ke nye akɔxɔla eye yi ke fa akɔ na ame ɖe, nafa akɔ na wò, naxɔ nya ɖe akɔ na wò be nu yi me ke tom nèlea, wò koe nya. Yehowa nage ɖe eme na wò sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. And whatever area you need mercy, may God show you mercy. Amen. Mercy in the name of Jesus. Amen. Mercy in the name of Jesus Amen. Christ. Eya ta srɔ̃ɖegbea ƒe akpa ɖe sia ɖe yi ke ehiã amenuveve le ɖe, amenuveve na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amenuveve na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amenuveve na wò le vidzidzi me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amenuveve na wò le dzidodo me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amenuveve na wò le ganya me. Nu ɖe sia ɖe yi ke hiã amenuveve ɖe, xɔ amenuveve. Mebe xɔ amenuveve le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. And I say amen to that in Amen. Jesus' precious name. Amen. Eya ta sɔfo be amen ɖe nyawo katã dzi na wò. Woƒe dzimedidiwoa, amen ɖe dzi na wò. God richly bless you for Mawu attending this nayra wò conference. be eva va asrɔ̃ nu ya. And on Wednesday, my wife and I will come to you to help you solve tough marriage and relationship problems. Eye aku ɖe agbe ɖe sia ɖea, mía ava ava srɔ̃ enu eye nu yi ke nye kuxe yi ke sesẽ na wò ɖe. Mawu be ɖe sue ko nye eya ta mía hã míele yɔ bea ele sue elabe nenema Mawu be mígblɔ na wò bea ele sue eya ta míva bea mía akɔ ŋuɖoɖo akɔ ve na wò ku ɖe agbe ɖe sia ɖe. Mawu neyra bea ese míaƒe ŋkɔ ke mia ame yiwo katã va Mawu neyra mi. Amen. Mawu netu tsi na mi. Amen. Mawu netrɔ miaƒe ŋutinya. God change your Mawu story. netrɔ miaƒe ŋutinya ale gbegbe Change miagblɔ your bea story. egbe yi ke yewo se Mr. and Mrs. Aharon ƒe ŋkɔa, Mawu ze ŋkɔ trɔ yewoƒe agbenya And le share the Yesu Kristo testimony ƒe ŋkɔ me. in Eye Jesus' name. mibia eye ava ɖi aɖase eye mibia tso asi me bea nama enya ya We faa. ask that you share the video. Share it for us and Mee na God mi eye Mawu. ayra wòe. God will bless Also you. want to interpret me. God richly bless you. And see you on Wednesday. This is Regina. You can call her on 0200 600 120. 0200 600 120. And if you fail to call me, Also because for I'm your own. servant, you can call me on 020 832 6080. Tomorrow I will bring you our leadership conference. Every day we are bringing all the conferences to you because we are growing. Amen. There is nothing to hide anymore. It's better we tell the whole world what we also have, the stuffs we are also made of. This is the tip of the iceberg anyway. Amen. But I pray that God will bless you. Amen. Auntie Joan is saying that amen and amen. Ebe, God bless you, Daddy and Mama. God will surprise you all. Amen. Amen. Sister Amen. Joan, God will surprise you also for Mawu us. a surprise wo God hã. bless you Mawu for ne us. yra wo. We love you so much. Me Sister alone. Joan, God bless you. Mawu ne And yra wo. someone also came, I think, just a minute. Sister Constant Ajiman. Wow. Say- Focus on Jima. Yeah. Yeah. He said, God bless you, Daddy. Amen. Yeah. So God bless you. Mawu ne Ame yra mi. sia ame yi ke kpɔ mi koa, God richly bless you. Everybody who have attended this conference, may God bless you. We love you all. And we love you. See you time the next time next week. Bye Mawu ne yra wo. bye. Kuda gbe mia dogo. So pray for us. Let's Father, we pray in the name of Jesus. Amen. Holy Spirit, you are our helper. Amen. Help us, envelop us in your glory. Amen. In the mighty name of Jesus Amen. Christ, let our problems become trivial. Amen. And we step on them and get victory. Amen. Make a way of escape for us. Amen. Let the day be blessed. In Jesus' In name. Jesus' mighty name. Amen. Let the sick be healed. Amen. In the name of Jesus Christ. Amen. Let the oppressed be set free. In Jesus' In the name. mighty name of Jesus Christ. Amen. Thank you, Father. Thank you, Spirit of God. We bless you. Amen. Amen. Bye bye. God bless you all.